non nilitum Meghalaya Hawar West Jaintia Hills along Thongnokpia Purkimu mate richo kai hud ahithi Thongnokpi lapen chomang richo tum hithi kulat ke dodim nitum ngabaklang ponpo nitum non damek bomlo bar bomlo nitum ta khanduli pense bar ponlo non la hai hen lo yo la long tar side di lo apir thi penta like no langyo lake apir thi pen se long tar side di lo komane to matha ta mini dak nona akai hose la hai long tar pang room se bip ta hai ta lagi kali hakku pen se la puson se dolo hakku hot se keselam lo nokbi tum richu tum se la hai kasemar lo ki bi lo so thing pita penarta dolo la headline no long tar ke ring side apir the pen penang adang the do chiri ke thom flibak do ambaklang pono pola kapre kana thu number bom lo la kiduke dak Meghalaya West Jaintia Hills ke parlo la Nortiang po a town adung malo town long malo dak chomang atuma alampen signboard hewi tok lo na tum thek long po la hai lo lang tha lang mi pik la pena dim ning sam i la se non sar tum na bachini tela hen lo Ladakh hen lo Thongnokpi akai hut pu Karbi Longri Karbi Hawar pen pu chomang hawar lake hakku akai hut hithi borba Thongnokpi atum lapen dak hi adim puse chomang ari chu atum adugo bi lapen ahithi kulat adim ning dugalam abang la hen lo market lo itu manok bi longtar side dese boithib jo Thongnokpi phan bang ke chomang atum si methang nok bi busidak bang atum hokpon det lo khada ke Thongnokpi phan le kaprek anok bi si amen irlo dak Nortiang mari la chomang to mang ke